Oi, sanak sado eh, ajo ayo eh. Sekarang. Kini. Kini, kini awak akan mambahas tentang Playboy lamo. Playboy ko lah ajo sajak tahun katumba ko mah. Nah, baa gaya Playboy lamo tu. Kok basobok kini gaya nan takah ko, tolong diwaspadai. Ah, jadi sanak, oh, banyak. Jadi sanak, Playboy lamo tu ciri nan partamo, indak? Itu sok-sok banyak kawan ko ah, dima-dima ado je kawan eh. Misalnyo ko ah, kalau ado cewek ndak, tu nyo suko Playboy ko, nyo mandakek tu mah. Tu dikecek ka cewek tu. Diak, diak, urang ma diak, ah, kecek cewek ko. Ambo urang Kutub, barati tu. Ah, kecek Playboy lamo ko ndak. Ah, tau diak jo si John? Si John? Ado si John namo urang di Kutub ko itu. Nah, ciri kaduo dari Playboy lamo ko adalah Playboy lamo ko bantuak e tu sok-sok ilmiah, sok-sok cerdas, sok-sok pintar. Misalnyo ndak, kalau kenalan jo cewek, bah, "Diak, diak, sia namo diak, diak?" "Roimah." "Oh, Roimah tu apo dasar teori e tu? Apo pendahuluan e, latar belakang e? Adiak pernah bimbingan ngai ndak jo dosen?" "Bimbingan buek skripsi ko lah, buek skripsi ko lah, bimbingan buek skripsi ko lah, buek skripsi ko lah." Ah, ciri nan katigo, ciri nan katigo dari Playboy lamo ko ndak, gaya e sok-sok bapaham, sok-sok batageh-tagehan. Kalau kecek urang darek ndak, kadam. Nan kadam tu baa? Kadam tu takah ko ah. Kalau basobok cewek ndak, "Dek, dek, adek," mancaliak cewek ko, dibayia balagu, tapi kadam. "Adek, adek harato, mangko," kalau bukan kadam, "Adek harato, mangko den jauah." Ai, data je nak cari. Dunsanak, itulah tadi ciri-ciri Playboy lamo atau Playboy tahun katumba. Entah. Oh, kama? Tunggu lu. Manga ko? Manga, manga ko? Kama tu? Urang pai ka sungai, kai. Oh, tunggu lu, baa lu sudah lah. Wah, sungai ah.